the turtle! Initiate retreat! Double kill! An ally has slain the turtle! Your team destroyed a turret. Launch attack. Mega kill. An enemy has been slain. Our turret has been destroyed. Unstoppable! Request backup. Killing spree! Launch attack! Destroy the turret! Mega kill! Shut down! An ally has been slain. Gather up the turtle! Your team destroyed a turret! Well played. Request backup. Monster kill! Sorry, you have slain an enemy! Launch attack! Your team destroyed a turret. Ally has been slain. An enemy has been slain. An enemy has been slain. Ally has been slain. An ally has been slain. An enemy has been slain. Killing spree. Double kill. You have slain an enemy. Initiate retreat. An enemy has been slain. Ally has been slain. Ally has been slain. Ally has been slain. Enemy double kill. You have slain an enemy. You have been slain. Gather at the Lord! Launch attack! Request backup! Okay. The enemy has slain. An enemy has been slain. Watch out for flanking! Double kill! Ally has been slain. Our turret has been destroyed. You have slain an enemy. Ally has been slain. An enemy has been slain. Ult is ready. Battle spell in cooldown. Initiate retreat!